Vakasitoyi va nga tshama ntaveni leyi va ta dya hine vakaye. Vakasitoyi va nga tshama ntaveni leyi va ta dya hine vakaye. A hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye. Vakasitoyi va nga aka ntaveni leyi va ta dya hine vakaye. Vakasitoyi va nga aka ntshaveni leyi va ta dya hine vakaye. Vakasitoyi va nga aka ntshaveni leyi va ta dya hine vakaye. A hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye, a hi yeni hi ya va pfuna vakaye. Valoyi va pfuna vakaye, valoyi va pfuna vakaye, valoyi pfuna vakaye, valoyi pfuna vakaye, valoyi. King It Studio Topito Production. Baba Sitoye, icini ningaona kamwina. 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 Swifuyi swa mina mu nga teka vuyisana. Swifuyi swa mina mu nga teka vuyisana. Swipoko swa n'wina mi nga ni nyika tekani. Swipoko swa n'wina mi nga ni nyika tekani. Misinya leyi mi nga yi byala hi vito ranga tsuvulani. Misinya leyi mi nga yi byala hi vito ranga tsuvulani. Yeah, he baba, loko mi ni twa ni vulavula so ni ba nghoma ni rila maxaka hi ndlela ku fana na leyi ni rilisa hi n'wambelini Sithole a ni tivi ku ni n'wi onile yini. Ku sungula i teke homu ya mina a famba na yona lomu a nga yisa kona, ni miyela ni khongela Xikwembu ni ku Xikwembu loyi a nga yiva a homu ya mina a teka a loyi swi nga heli, loko ku ri i yi teke hi vuloyi, loko ku ri i yo yiva a yivi swi nga heli. A se na swi vona va hangalakela hileswaku xikhongelo xi fikini matilweni. Okay, ni miyela hinkwaswo hi lweyi wa vuya ni cheriwa na swipoko ku ni tirha swa mina swi nga fambi, mara na ku byela la nga ni byela kahle un'wambeleni na ku vutisa we straight 99 ku u ni byela swa ku why swipoko leswi mi nyikaka swona u nga nyiki vatukulu va wena kona i holove yini ze hi tekelana swifuwi hi ndlela na hi nyikana na swipoko. Ni lava ku tiva ku mhaka leyi sukela kwini kahlekahle, a ni kumi ku twisisa, ni nga ni byela la. Mhaka leyi yi sukele ka Jelezi, hi mina N'wambeleni Sithole ni vulavulaka. Mhaka leyi yi sukele ka Jelezi, ni byale nsinya ni vulavulela hi vito ra wena, ni cinca ni yamisa misava ya le mandlaveni ni vulavulela hi vito ra wena, ni cinca teka swipoko ni ku chela swona ni ku loko u tirha swa wena swi nga fambi, hinkwaswo leswi u swi endlaka swi nga fambi hi layeni, ene muti wa ka n'wina u nga humeleli. Hi leswi a ni lava swona, ene a ni lava ku ku dlaya. Loko o va la kaya na sweswi la ka Bohani swi lava swa ku hawa a na humelele hi mistake u kumeka u nga ha ri kona. Wa yi vona mhaka? Ni endla mhaka hinkwayo, ni endla mhaka hinkwayo ku ze ni teka na homu ya wena leyi ni nga khayimisa ntukulu wa mina ni famba na yona ni ya yi vekisa hala kun'wanyana kwala, hi kona phe ya hanya homu ya wena, no yi teka yi ya kwala no wena. Mara hinkwaswo leswi ni endla ku khawulisa wena ku ku komba ku u nga tikukumuxi mahlweni ka hina. Yeah, hayi ni ku twisisile, ene i fanele u tiva lexi mani xaka ra wena ene ni wa ka n'wina ene a hi xakelani mina na wena. U yo neti u teka xifuwo swa mina ne ni khinsama hansi ni khongela ni ku hosi Xikwembu wena u nga hluriweki hi nchumu, loyi a nga teka xifuwo xa mina loko a yo yiva a yivi a za a ya fa, loko ku ri i teke hi vuloyi a loyi a ze a ya fa a holoya. Wa ni twisisa musi? Vona sweswi u dlayetele va vanhu va ku na nandzu va na nandzu vana va vanhu. U endla yini? A wu swi tivi ku mhaka yi sukela kwihi. I homu langwa yiva leyi ni nga yi khongelela. Ene sweswi ni xave xibamu xa ku lwa na vutomi ra wena, mara xibamu lexi ni nga xava xona ne a ni la ku komba wena ku ri na mini wanuna. Ni lava u teka swilo swa wena hinkwaswo before mina wehe nge se fika kusuhani na kusuhani, hi ku loko yo no fika kusuhani u ta tika swinene ngopfu. Stereke i khale u lwa na vutomi ra mina, a ni tivi ku u lava yini, kumbe tinsayizi ta wehe ka nga ti voni musi, hi ku ti koho tinsayizi ta wehe ta ku nga jika na tona hi wuluyi. Hayi, kambe wa ku na xaka ra wani xakelani na wena. Se lexi na ku byelaka xo sweswi, a misinya leyi nga yi byala hi vito ra mina tsuvula, misava leyi i nga yi teka mandlaveni u huwelela hi vito ra mina masirheni tlherisela, swipoko leswi u nga ni chela u kumbe ni nga ku tirhi ni nga humeleli, teka swipoko swa wena u ya nyika vatukulu ya wena kumbe u nyika vana va wena. A ka mina I'm sorry, loko swo ka swi nga cinci u ta vona ku ku ta humelela yini ku ya mahlweni. Ni ku be xikhongelo xa ntamu u hangalakeni kwini leswi a ku tiko ra wena lereri a wa ha tshamiseki sweswi, ene swa yantswa ku mhani se vuya mina. Loko no vuya phemani ngeze ni ku lavele apartheid ni ku nghenisa swa ku talatala wena, ni ngo ku landza straight, ni fane ku komba ni ku balesa nhloko ni hambana na wena, mara ntsena huma ka leswi nga ka swona. Bava Sithoye, ncini ni nga wona ka n'wina? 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 Swifuyi swa mina mu nga teka vuyisana, swifuyi swa mina mu nga teka vuyisana, swipoko swa n'wina mi nga ni nyika tekani, swipoko swa n'wina mi nga ni nyika tekani, misinya leyi mi nga yi byala hi vito ranga tsuvulani, misinya leyi mi nga yi byala hi vito ranga tsuvulani.